Íslendingur sem nýfluttur aftur til Kýf kveðst var trúa því að hann sé í þeim aðstæðum sem þar eru. Rafmagn er skammtað og rafmagnslaust, vatnslaust. Rússar hafa viðurkennt árásir á orku innviði í morgun. Mikill titringur er innan Sjálfstæðisflokksins eftir að Guðlaugur Þór Þórðarson lýsti yfir formannsframboð í gær. Búist er við að kosningarnar verði tvísýnar. Flokksleiðtogar í Danmörku hafa í dag barist síðustu fjölmörgu óákveðnu atkvæðin fyrir þingkosningarnar á morgun. Alltaf 15 kjósenda í Danmörku er ennþá óákveðin og það á ekki síst við ungt fólk. Stuðningsmenn Lula da Silva anda léttar eftir mjög jafnar forsetakosningar í Brasilíu í gær. Þar á meðal er Íslendingur, þar ytra sem segir að næstu 4 ár verði þó erfið fyrir nýja forsetan þar sem hægri menn eru með meiri hlut á þingi. Allskyns kynjaverur verða á kreiki í kvöld og sumar hverja mjög ógnvekjandi. Margir leggja á sig margra mánaða vinnu til að gera heimili sitt sem óhuggulegast fyrir saklaus börn sem koma á sníkjanami. Komið sæl. Rússar gerðu víðtækar sprengjuárásir á orku innviði í Kýf í morgun. Íslendingur í borginni segir heimamenn mun rólegri en hann yfir loftvarnarflautum og sprengingum. Fjölskyldan er að byggja sér hús í dreifbýlinu þar sem orku öryggi er meira. Árásirnar eru taldar vera hefnd vegna drónaárása sem rússar segja Úkraínumenn hafa gert á flotan við Krímskaga á dögunum. Sindri Björnsson flúði ásamt fjölskyldu sinni frá Kýf á öðrum degi innrásarinnar. En þau snéru til baka í síðasta mánuði. Hann var að drekka morgunkaffið þegar sprengingarnar riðu yfir. Ég held fyrst að þetta var smiðir hérna sem bara vinna inn á efri hæðinni að hefðu mist niður eitthvað dót sko. Þetta er fyrstu sprengjuna. Hérna einhverja 5 eða 6 sko. Það voru tölvöld í burtur. Rafmagn og vatn fór af en kom aftur þegar leið á daginn. Borgarstjóri Kýf lýsti því yfir að 80% íbúa væru án vass í morgun. Rafmagn er skammtað og oft er rafmagnslaust hjá fjölskyldunni. Nýlega fór vatnsæði í sundur og þá var vatnslaust í 2 sólarhringa. Vatnsdælur virka ekki þegar rafmagnið fer af. Þannig að maður safnar alltaf þegar rafmagnið er á og vatnið er á, þá safnar maður í stóra dunga hérna fyrir þvott og annur störf hérna og salernið og annað, sko, en svo safnar maður, sækja maður sér sko neyslu vatn annars staðar. Þessa mynd tók Sindri í morgun og á henni má sjá sonans og nágranna bíða í röð eftir vatni. Biðin tók 2 tíma. Fjölskyldan býr í úthverfi höfuborgarinnar en er að byggja hús í þorpi í 40 km fjarlægð. Þar ætla þau að verja vetrinum og sjá fram á meira orkuöryggi. Þar verða þau með eigin rafstöð, dælur og arinn til að kynda. Húsið láta þau einangra á íslenskan máta. Já, hún er talað svolítið grítið sko, af smiðanum. Einangra svona mikið sko en þeir eru aðeins að auðvitað með núna þegar það stefnir náttúrulega allt í rafmagnsleysi og allt í vetur sko. Íbúar í Kýf reyna að láta lífið ganga sinn vana gang. Verið er að byggja loftvarnabyrgi undir grunnskólum og þanga til þau verða tilbúin er kennslan á netinu og heima. Þetta er náttúrulega svo ótrúlega aðstæður að maður eiginlega vill ekki trúa því að maður sé í þeim bara eins og er sko. Þannig að Fólk hér er miklu rólegra heldur en ég yfir þessum loftvarnarflautum og sprengingum því að það er náttúrulega búið að vera hérna allan tíman. Við fórum á degi 2 þannig að við erum svona ný í þessu. Þannig að maður fylgist manna með nágrönnum hvað þeir eru að gera ef að flauturnar fara í gang. Búist er við tvísýnum kosningum í formannslag sjálfstæðismanna landsfundi flokksins næstu helgi. Niðurstaðan kann að hafa áhrif á ríkisstjórnarsamstarfið. Þetta segja sjálfstæðismenn sem fréttastofa hefur talað við í dag. Guðlaugur Þór Þórðarson lýsti formlega yfir framboði gegn Bjarna Benediktssyni á fundi í Valhöll í gær. Formannskjörið fer fram á landsfundi flokksins næstu helgi. Atkvæðisrétt hafa þeir sem hafa verið sérstaklega kjörnir á landsfundin og þeir sem eiga fast sæti. Búist er við að hátt í 2000 fulltrúar mæti á fundin. Mikill titringur er innan flokksins og eru stuðningsmenn Bjarna og Guðlaugs þegar byrjar að hringi landsfundar fulltrúa til að óska eftir stuðningi.
Erfitt að setja fingur á einhvern augljósan málefnalegan ágreining milli Guðlaugs og Bjarna. Stuðningsmenn Guðlaugs segja að sjálfstæðisflokkurinn hafi fæst frá sínum grunngildum undir stjórn Bjarna, en stuðningsmenn Bjarna segja hins vegar að framboð Guðlaugs snúist fyrst og fremst hans sjálfan og hans pólitíska metnað. Guðlaugur þykir eiga góðan stuðning meðal sjálfstæðismanna í Reykjavík sem eiga tæplega þriðjung fulltrúa á landsfundinum. Bjarni hins vegar sitjandi formaður og það hefur aðeins einu sinni gerst að sitjandi formanni hefur verið velt úr sessi á landsfundi. Þeir sjálfstæðismenn sem fréttastofa talaði í dag telja að kosningarnar verði tvísýnar. Stuðningsmenn Bjarna segja að Guðlaugur hafi verið byrjaður að undirbúa framboð fyrir nokkrum vikum. Þeir óttast að verði Guðlaugur kjörinn formaður leiði það til frekari átaka innan flokksins. Það muni jafnvel grafa undan ríkisstjórnarsamstarfinu. Þessu hafna stuðningsmenn Guðlaugs sem líkja þessu við hræðsluáróður og segja Bjarni hafið mörgu leiti vanrækt grasrótina og grunngildi flokksins. Skýrsla ríkisendurskoðunar sölu á hlut ríkisins í Íslandsbanka verður ekki afhent í þessari viku og verður því ekki orðin opinber þegar formannskjör í sjálfstæðisflokknum fer fram á landsfundinum helgina. Formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar segir að betra hefði verið að fá skýrsluna fyrr. Fjármálaráðherra fór þess að leit við ríkisendurskoðun í byrjun apríl að stofnunin gerði úttekt á hvort sala á hlutum ríkisins í Íslandsbanka þann 22. mars hefði samrýmst lögum og góðum stjórnsýsluháttum. Eftir að yfirlit yfir þá sem keyptu hluti í útboðinu var gerður opinber, er óhætt að segja að uppi hafi orðið fótur og fit og fór stjórnarandstaðan á Alþingi fram á að skipuð yrði rannsóknarnefnd Alþingis en ríkisstjórnin ákvað að fela ríkisendurskoðun verkefnið. Upphaflega var stefnt að því að skýrslan yrði tilbúin í júní. Síðan þá hefur útgáfa hennar ítrekað verið frestað af ýmsum ástæðum, en það hefur Guðmundur Björgvin Helgason, ríkisendurskoðandi, sagt verkefnið afar stórt. Nú síðast frestaði skýrslan að beiðni Bankasýslu ríkisins sem bað lengri tíma til andsvara. Ríkisendurskoðandi vill ekki mæta í viðtöl vegna málsins, en hefur þetta málið að segja. Þegar þar að kemur mun ég gefa þinginu skýringar á því hvers vegna úttektarvinna okkar hefur þurft þann tíma sem raunber vitni. En sem stendur setji þessum loka fasa úttektarinnar ekki tímamörk, þetta vandasum vinna sem einfaldlega þarf sinn tíma. Annað hvorki sanngjarnt, gagnvart ríkisendurskoðun, né þeim sem úttektum af þessu tagi sæta. Ég held að ég geti nú ekki talað vonbrigði en við erum auðvitað búin að bíða lengi eftir þessari skýrslu í stjórnskipunar og eftirlitsnefnd og ég ætla að vona að hún komi í nóvember og að við getum tekið hana til skoðunar og umfjöllunar. Er slæmt að skýrslan komi ekki áður en að formannskjör verður í sjálfstæðisflokknum? Veistu þau, ég ætla ekki að leggja mat á það. Ég eiginlega veit ekki, ég þekki ekki sjálfstæðisflokkin nógu vel til þess að greina það, en auðvitað hefði bara verið betra að fá þessa skýrslu fyrr. Kosið verður til þings í Danmörku á morgun. Mette Frederiksen var heilt af kjósundum þegar hún ræddi við þá á kosningafundum í dag. Frambjóðandi Moderaterna segir flokkin vilja vera í lykilstöðu eftir kosningar. Flokksleiðtogarnir heilsuðu fjörugum stuðningsmönnum sínum fyrir kappræðurnar í danska ríkissjónvarpinu í gærkvöld. Í dag, á loka degi fyrir kosningarnar, var hins vegar komið að því að sækja þau atkvæði sem liggja á lausu. Við sjúkrahúsið í Víðofre buðu Moderaterne vegfarendum á bæði pólitískan boðskap og kaffi. Frambjóðandinn þar nýgræðingur í stjórnmálum. Ég normalt læge til daglig og arbejder som læge på et hospital, men stiller nu op til Folketinget, fordi jeg gerne vil forbedre vores sundhedsvæsen i Danmark. Men vi ønsker jo forandring fra midten. Vi ønsker en midtersøgende regering. Så for os er det egentlig lige meget, hvor mange mandater vi får, men det skal være de afgørende. En það var engin nýgræðingur sem mætti á Vanlaustorf að hitta kjósendur. Eins og sjá má vakti Mette Frederiksen forsætisráðherra Danmerkur mikla aðdáun og hafði margt að ræða við kjósendur. Hún gaf ekki kost á viðtali þegar leitað var eftir henni. Jeg tænker, at vi kommer til at få mange stemmer. Vi kommer til at få måske 27%. Vi genvinder regeringsmagten, og så må vi se, hvordan det kommer til at gå med, hvem vi skal i regering med. Jeg har det personligt lidt vanskeligt med, at Lars Løkke får den rolle igen, fordi jeg synes, at hans fortid har været sådan, at det var måske ikke så troværdigt. Men omvendt må man sige, det mener vælgerne, hvis de giver ham den rolle, og så må vi lytte til det. Det er vælgerne, der afgør valget. Kostningerne med
Kaupmannahöfn, ja, hvað hafa flokkarnir verið að gera meira en að hitta kjósendur beint? Yfirleitt er það nú þannig að þetta þeir hafa yfirleitt notað þennan síðasta dag fyrir kjördag til þess að hitta kjósendur og minna púður í aðrar aðferðir eins og auglýsingar. En spennan virðist það mikil að það aðeins að breytast og jafnaðamenn gerðu það sem yfirleitt ekki gert á síðasta degi fyrir kjördag. Þeir settu stóra auglýsingu á forsíðu allra blaðanna sem dreifast allt landið. Og þetta óvenjulegt og þetta hefur yfirleitt þótt svona frekar yfirdrifið en sérfræðingar hafa svona talað að fyrsta staðan svona núna að allt svona tæft og svona margir kjósendur óákveðnir, sérstaklega í hópi ungs fólks, þá gæti þetta mögulega virkað í að auka þá fylgi jafnaðamanna og þar með vinstri blokkarinnar en hvort að þeir hafa rétt fyrir sér, það verður bara að koma í ljós á morgun. En hvernig fara svo kosningar það fram á morgun? Ja, það kjörstaðinir verða opnaðir almennt klukkan 8 í fyrramálið að dönskum tíma sem þá 7 að íslenskum tíma. Og það almennt búist við og yfirleitt að öllum kjörstöðum á að vera búið að loka klukkan 8 sem þá klukkan 7 að íslenskum tíma. Þá koma útgönguspár frá danska ríkisútvarpinu og það gefur svona fyrstu vísbendingarnar það hvernig þessar kostningar mögulega fara þó að allt sé mjög tæft og við ætlum einmitt að vera í beinni útsendingu annað kvöld héðan frá Kristiansborg þar sem flestir flokkarnir munu safnast saman og greina þá frá þessum útgönguspám og vera með þá glóðvalgar fyrstu tölur í fréttunum okkar klukkan 7. Takk fyrir það Hallgrímur Indriðason, við fylgjumst með því og sjáum ykkur á morgun. En við ætlum að fara til Brasilíu. Jair Bolsonaro, sitjandi forseti Brasilíu, hefur enn ekki viðurkennt ósigur í seinni umferð forsetakosninganna sem framfóru í landinu í gær. En Luis Inácio Lula da Silva, oftast kallaður Lula, fékk 50,9% atkvæði en Bolsonaro 49,1%. Lula var forseti til ársins 2010 þegar hann vék úr embætti sem vinsælasti forseti brasilískrar sögur. Nokkrum árum síðar var hann dæmdur í fangelsi fyrir spillingum. Hann satt inni í 18 mánuði en var síðar hreinsaður af sök. Lula tekur við embætti í janúar og í sigurræði sinni sagði hann þjóðina þurfa á friði og samheldni að halda eftir einar mikilvægustu kosningar í sögu Brasilíu. Eu acho que o povo já chega de sofrer. Não é possível um povo tão bondoso, um povo tão carinhoso, um povo que gosta de música, um povo que gosta de samba, um povo alegre, sofrer tanto por um governo fascista que não gostava do povo, que não gostava de negro, que não gostava de indígena. Dæni, nú ertu búin að vera að fylgjast með þessu. Já, hver eru helstu stefnumálin hjá nýkjörnum forseta? Honum var tíðrætt ást og frið í sigurræðinni í gær og við ræddum við Íslending sem býr í Brasilíu í dag og honum fannst svona standa upp úr að Lula tala hann ætla að vera forseti allra, líka þeirra sem kaus hann ekki. Hann ætlar að leggja miklu meiri áherslu á menningamál og umhverfismál og líka gefa minni hlutahópum meiri gaum en hefur verið. En hver hafa viðbrögðin hjá Bolsonaro fráfarandi forseta verið? Já, þeir hafa bara ekki verið nein. Hann hefur ekki viðurkennt ósigur, hann hefur ekki óskað Lula til hamingju. Það voru áhyggjur af því að hann myndi ekki viðurkenna niðurstöðu kosningana. Það notast við svona kosningavélar og hann hefur sagt að hann vantreysti þeim. En nokkra hans nánustu svona samstarfs- og stuðningsmönnum eru búin að viðurkenna niðurstöðuna. Þannig að það svona spurning hvort það sé vísbendingum að hann geri það líka. En þessar kosningar það hafa vakið mjög mikla athygli allan heim. Hver er ástæðan fyrir þessum mikla áhuga? Brasilía náttúrulega meðal fjölmennustu ríkja heimi. Það búa yfir 200 milljónir þar, svo niðurstöðunar snerta marga. Þetta var náttúrulega seinni umferð og einvíð á milli tveggja frambjóðanda sem varla gætu verið ólíkari og svo var þetta næstu því jafnt. Já. Og við ræddum við Helga Þór Þorbergsson í dag og hann býr í Brasilíu og hann sagði okkur að hún hefði verið létt þegar hann heyrði niðurstöðu kosningana. Sumir töluðu að þetta gæti verið síðustu kosningar lýræðis í Brasilíu sko, mjög frekar stutt síðan að þannig segja 30 ár síðan að Brasilíumenn fengu kosningarétt aftur eftir herforingjastjórnina sem var í 30 ár eitthvað svoleiðis og Bolsonaro og þeirra menn hafa svona verið að vinna markvisst staði að sitja til valda svona bara forever. Bolsonaro hafði tilnefnt tvo dómara í hæstarétt og ef hann hefði haft betur hefði hann getað fjölgað tvo til viðbótar.
Auk þess var umræða að hann myndi fjölga dómurum úr 11 í 15. Og hver myndi þá setja þá? Einhver svona þingi sem hann er með meiri hluta og saman að hann hefði þá verið með hreinan meiri hluta en Hæstarétt. Þá hefði hann geta farið að gera nánast hvað sem er. Hægri menn eru með meiri hluta á þinginu sem vandar málin fyrir hinn nýkjörna forseta. En næstu fjögur ár verður náttúrulega mjög erfið sko vegna þess að þingið sem var kosið það var frekar til hægri sko og hann að þetta verður ekkert auðvitað sko. Skrifir rétt átt allavega. Staðsetningartæki og drónar með flautu eru farin að nýta sauðfjárbændum í smalamennsku. Bóndi í Skíðadal sem nýtir sér tæknina óspart hefur engar áhyggjur af að verða lokum atvinnulaus. Bændur eru þessa dagana heimta síðustu kindur af fjalli. Á Hnjúki í Skíðadal eru snarbrattar hlíðar allt í kringum bæinn og því engin hægðarleikur að koma fé á hús. Við heimtum svona bara þokkalega í fyrstu göngum sko, með að við oft áður. Þannig að þetta er svona, en það er samt alveg tölvert eftir ennþá sko, bæði hér og ekkert bara á þessum bæ sko. Já, það er nefnilega ekkert grín að koma þeim til byggða og því kjörið að nýta sér tæknina. Hafa bændur á Hnjúki því sett staðsetningartæki á nokkrar kindur. Haltu þú henni í hóndi á núna? Og núna er ekki sjens að tína þessari? Nei. Nú bara vitum við nákvæmlega hún er stödd hér. Er þetta dýrt? Þetta kostar 35.000. Já, hvert tæki? Já. Og við erum 300 eitthvað kindur. Hvað finnst þeim greiðanum að vera svona undir eftirliti allan sólarinn? Það er á svo sem ekki tjáða okkur að þeim finnist það eitthvað slæmt. Já, mér sínst þenni finnst það alltaf læmt. Já. Hún hefur líka ekki hugmyndum að sé vera að fylgjast með sér. Nei, við þetta ekki duð það. En endar þetta þá ekki þannig að bara þið bændur eru óþarfir, það bara drónar að sækja kindurnar og... Nei, ætli það. Ætli að verði nokkuð svo. Þú eru ekki að ágjara því að þú eru hérna atvinnulaus. Nei, ég hef það ekki. En það er ekki bara GPS staðsetningatæki sem að bændur eru farnir að nýta í smalamennskunni, heldur eru það drónar. Og við fengum leyfi frá bændunum á Hnjúki til að prófa að smala nokkrum kindum með dróna fréttastofunar. Saklaus lítil börn verða eflaust á ferðinni í kvöld í leit að sælgæti en viðbúið er að þeirra bíði alls konar ófreskjur þessa heims og annars. En margir húsráðendur hafa lagt mikinn metnað í að gera heimili sitt sem hræðilegast. Nú Haukur Hólm fréttamaður er í Hafnarfirði þar sem langt er gengið í að hafa það sem minnst heimilislegt ekki satt. Jú, það er óta að segja að það er ekki búið að skreita hérna fyrir fermingaveislu en eins og í öllum góðum fermingaveislum hann er samt boðið upp á veitingar fyrir börn á öllum aldri. Ef við skulum kíkja hérna inn, ef þið þórið, komið þá aðeins með okkur. Við skulum sjá aðeins hvernig það lítur út. Hér er blóð út allt. Og beinagrindur. Og maður er skítrættur að stökka ykkur á mann hérna því að það er allt meira og menna allt kvikt hérna. Þetta er ekki alveg fyrir hvert sem er að vera einninni. En við skulum heyra í húsráðandanum. Það er mikil metnaður í þessu höfður. Takk fyrir. Ertu búin að vera undirbúta lengi? Já, þetta tekur nú svona cirka 3 vikur á ára hverju. En þú, þetta er ekki svona hjá þér dagstaglega, það er nú svona petna hérna heima höfðstundum. Nei, þetta er nú bara bílskurinn hjá okkur, þannig hann er bara í rústi eins og öðrum heimilum, svona restina árinu. En strákar, hvernig líst ykkur á þetta? Þú stór slasaður. Mér finnst það bara mjög flott. Þetta hræddur? Smá. En þú? Rosalega. Hvað finnst þér þetta? Flott. Heldur þú að séu draugar hérna? Nei. En ef það væru draugar, eru þú þá hræddur? Smá. Þú ert svona kaldur samt? Nei. Ég var labba aðeins lengra kannski og sjá. Það er ekki alveg fyrir hvert sem er að vera þetta og ég verð sennilega reyndar döð þegin sjálfur þegar ég kemst hérna út úr þessu. Ég veit ég hvort ég þóra að vera þetta mikið lengur. Já, mér sýnist þess að vera að segja gott í Hafnarfirði, Haukur Hólm, fréttamaður.
bara drífa þig í hús. En þessu næst þá ætlar Sigríður Dögg að segja okkur hvað verður í Kastljósi kvöldsins. Já, við ætlum við líka í smá hrekkjavöku innlit. Það verður spennandi að sjá hvort það verður jafn hræðilegt og í fréttunum hjá honum Hauki Hólm. En svo förum við víðan völl að vanda og við heim reynda líka því við ætlum að fræðast meira stærstu hitamálin í þingkosningunum í Danmörku og rýnum síðan aðeins í niðurstöður forsetakosningana í Brasilíu en þær hafa sjaldan vakið jafnmikla athygli utan Brasilíu núna. Við fáum til okkar Brasilíumann búsettan hér á landi til að fara yfir stöðuna þær í landi. Svo forvitnust við fyrsta húsi sem verður reist úr innlendum iðnaðarhampi. Takk fyrir það, Sigríður Dögg og Kastljósið og þá ætlum við að athuga með veðrið. Það snýst í norðan golu eða kalda í nóttu á morgun. Þurft að kalla eins sumstaðar dálítið rigning eða slydda á norðanverðurlandinu. Það gengur í norðaustan kalda eða stinningskalda sunnan og vestan til undir kvöld. Það kólnandi veður sem spáð og Sigurður Jónsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Íslensku stelpurnar á HM í áhaldafimleikum luku keppni í gær, en í dag var komið að strákunum. Úrslitin eru ráðin á heimsmeistaramótinu í Fischer Slembiskák sem haldið var hér á landi. Bikarkeppnin í körfubolta í fullum gangi og Dagný Brynjarsdóttir skoraði í fjórða leiknum í röð í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Og þá ætlum við helstu atriði fréttatímans. Íslendingur sem nýfluttur aftur til Kýfkvest var trúa því að hann sé í þeim aðstæðum sem þar eru. Rafmagn skammtað og oft vatnslaust. Rússar hafa viðurkennt árásir á orku innviði í morgun. Mikill titringur innan Sjálfstæðisflokksins eftir að Guðlaugur Þór Þórðarson lýsti yfir formannsframboð í gær. Búist við að kosningarnar verði tvísýnar. Flokksleiðtogar í Danmörku hafa í dag barist síðustu fjölmörgu óákveðinni atkvæðin fyrir þingkosningarnar á morgun. Stuðningsmenn Lula da Silva anda léttar eftir mjög jafnar forsetakosningar í Brasilíu í gær, þar á meðal við Íslendingur þar ytra, sem segir að næstu fjögur ár verði þó erfið fyrir nýja forsetan, þar sem hægri menn eru með meiri hluta á þingi. Og allskins kynjaverur veru á kreiki í kvöld og sumar hverjar mjög ókveikjandi. Margir leggja á sig margra mánaða vinnu til að gera heimili sitt sem óhugulegast fyrir saklaus börn sem koma og sníkja nammi. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttin í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld en vefurinn okkar rúv.is, hann uppfærður allan sólarhringinn. En við ætlum að segja þetta gott í bili, verið sæl.